Che rorypéigo ikatu haguére péicha ñaime jevy ñandivekuéra ko ára. Roanimase ya que ñame'ẽma ko fiesta de Navidad, víspera prácticamente ma jahávo. Ñakompartimi hag̃ua ko'ã historia porãite ñane ñe'ẽtépe ñande rapichakuéra. Rofelicita porque nde cada día péicha rejapo. Ha hi'ãntete ág̃a ko'ã mba'e porã ñakompartiete ñande rapichápe. Ko'ápe ñaiméma ñakontinuami jey hag̃ua la ñañomongeta la Jesús oúramo guare, onaséramo guare la Belénpe la peteĩ vaka kehápe ha peteĩ vaka karuhápe ave oñeñongatu chupe. He'íngo ko San Lucas 2, 6 y 7 péicha. Ha upe Belénpe oĩ aja, Maríape og̃uahẽ hi'ára imemby hag̃ua. Ha upépe ou yvy ári imemby ypykue, omonde mitã aópe ha omoñeno peteĩ vaka karuhápe. Ndaipóri niko kuri hendag̃ua kuéra pe óga ojepytahápe, ndaipóri alojamiento chupekuéra g̃uarã la en el mesón, o sea que en la pensión, en el hospedaje. Ajépango a veces ñande jajapopaitéamo jepe la Ñandejára rembipota ko yvy ape ári. María iñe'ẽrendu la ángel Gabriel-pe, José iñe'ẽrendu la ángel Gabriel-pe. Ha'ekuéra oñondive iñe'ẽrendu la emperador decreto oho ojapo avei hikuái. Ha ko'ág̃a og̃uahẽ hikuái la iválle la Belénpe. Ha upépe ndotopái hikuái ni iparientekuéra róga piko ndaiporimo'ãi ahecha peẽme upépe la ojealoja hag̃ua hikuái. Péro og̃uahẽ hikuái peteĩ momento muy difícil. Hetaiterei la hénte ojevy a la Belénpe ha ndaipóri ni peteĩ ojeke hag̃ua. Ha mba'e la hembýva? Hemby peteĩ vaka keha. Ha upe lugár upépengo ou onasemi la Rréi del múndo la hérava Jesucristo. Ha he'i ñandéve ko'ápe ke apárte de ke onase la estáblo de la vaka kehápe, María omoĩ chupe la mitã ao apytépe, la pañal apytépe peteĩ vaka karuhápe, osea ke péva he'ise hína peteĩ batea, peteĩ mba'yrúpe. Upépe onase va'ekue la ñande Rréi del múndo. Che che emosiona ko'ã ko'ã mba'e. Ñandejára orrenunsiapaite a todo el universo nde rayhupápe ha che rayhupápe onase ko yvy ape ári ohupytyka hag̃ua ñandéve pe pysyrõ, pe salvación. Ha nde ha chéngo iporã che angirũ ñapermitimi chupe ko árape ha'e onase avei ñane korasõme. Ya que ha'e ko yvy ape ári ndojuhúi akue onase hag̃ua, onase guive ne korasõme ha che korasõme, ja ovaléma la pena la ijeju ko yvy ape ári. Jajapókena upéicha, jaavríkena chupe ñane korasõ ikatu hag̃uáicha ha'e upépe ani onasénte síno toikove voi upépe ha'e permanentemente. Ñandejára tanemoirũ ko árape ha tanderovasa avei. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, Más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.